Malawi Today. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero kwachitika zinthu zodabwitsa kwambiri zimene anthu samembekezera. Zimenezi ndi kuoneka kwa Peter Mutharika kugulu kwa anthu pamene anthu akhala akukamba zambirimbiri zosiyanasiyana makamaka pa nkhani yokhuzana ndi thanzi la Professor Arthur Peter Mutharika. Koma lero anthu adabwa ndi kuzizimuka ndi mmene akuonekera Professor Arthur Peter Mutharika. Izi zachitika pamene amene amaona za ubale wa Malawi ndi United States of America amene amatchula kuti US Charged Affairs, amenewa ndi Mai Ame Diaz amene akuchoka mdziko muno kubwerera ku United States. Iyeyu amasanzika azisogoleri makamaka otsutsa boma. Mukusanzika kwake wasanzikana ndi azisogoleri otsutsa boma osiyanasiyana. Mwayiwo ndi olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika, komanso president wa chipani cha PP Mai Joyce Banda, komanso president wa chipani cha UTM olemekezeka Daliso Kabambe, ndinso president Atupere Muluzi, komanso Kamuzu Chiwambo ndi ena. Ndi apa msogoleriyu amene ndi Mai Ame Diaz posanzikana ndi azisogoleriwa adanena kuti anaona kuti ndi chanzeru kukambirana ndi azisogoleriwa makamaka pa nkhani yokhuzana ndi kugwirisisa mfundo za demokrasi komanso kupewa ziwawa pa nkhani za ndale. Iye adanena kunena kuti ine ndikuona kuti ndi bwino kupanga kugwirisisa ndithu chingwe chabwino cha mtendere makamaka pa nkhani yokhuzana ndi zisankho zimene zikubwera pa 16 September. Ndipo zimenezi tikuyenera kuti tisunge bata ndi mtendere makamaka mu nthawi imene ya zisankho. Iyeyu adayankhula motero. Ndipo mu chithunzi chimene chikuoneka pa masamba a mchezo, iyeyu akuoneka kuti wajambulisa ndi msogoleri wina aliyense wa chipani chotsutsa makamaka amenewa ndi olemekezeka Kabambe, komanso Atupere Muluzi, Arthur Peter Mutharika, Joyce Banda, komanso Kamuzu Chiwambo ndi ena amene anakumana nawo amsogoleriyu. Nde apa tikufuna tikuoneseni zina mwa zithunzi zimene zatengedwa pamene mayiyu amasanzikana ndi azisogoleriwa. Ndithu zimenezo ndi zina mwa zithunzi zimene zinatengedwa pamene mayi amenewa amajambulisa kapena kuti amasanzikana ndi akuluakulu amene wazipani zotsutsa boma. Ndi munthu woyambirira kukumana naye anali Professor Arthur Peter Mutharika. Taona mu chithunzi choyambiriracho kuti amenewo ndi Professor Arthur Peter Mutharika, kenako Mai Joyce Banda, komanso Daliso Kabambe, president achipani cha UDF Atupere Muluzi, komanso ndi Kamuzu Chiwambo. Nde zimenezo ndi zimene zina mwa zithunzi zimene zaonekera. Koma kwambiri nkhani yathu idagona pa mmene akuonekera olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika mu chithunzi chawo chimene ajambulisa ndi mayiwa. Nde kumeneku ndi mmene iwowa akuonekera, ndipo anthu ambiri akamba muzosiyanasiyana makamaka pa thanzi lawo mmene akuonekera Professor Arthur Peter Mutharika. Patabuka nkhani zosiyanasiyana kuti iyayi sali bwino komanso sali mu condition yabwino, koma umu ndi mmene iwowa akuonekera. Nde mumadziwa anthu samalephera kukamba zokambakamba, ndipo umu ndi mmene anthu ena apangira react kapena kuti akambira nkhani imene akuonekera Professor Arthur Peter Mutharika. Tatene tione kuti anthu akukamba zotani. Tikafika kuma comments kumene kunde kwajema kwambiri chifukwa nde kuli zokoma kumeneku. Kuma comment kwavuta kwambiri. Tatene ndione comment yoyambirira akuti chani? Akuti APM looks very young. Edited by MBC when he was coming from SA dented him a lot.
MBC is a satanic amene wada akudero kuti nthawi imene APM ankabwera ku South Africa amene zinkamveka zoti iye yakudwala anamupaka zambirimbiri kumamunena kuti iyeyu ndipo sali bwino komanso sali wamphamvu. Amenewa comment yawo akunena choncho. Tipite ku comment number 2 imene wena akulongosola kunena kuti APM president atupere vice president, DK minister of finance, JB minister of homeland, speaker of parliament Chihana, enawo akhala ma minister ma department ena ndi ena with immediately effect. I command you guys. I said. Awa akunena choncho kunena kuti iwo ndi mmene asanjira cabinet yawo, mmene akuonera kuti zinthu ziyendere ndi mmenemo. Akuti aisanja choncho cabinet yawo. Ndipo zinthu zake zosangalasa komanso zosekesa kwambiri. Ndiye ndipitirize kuona ma comments wena wa anthu amene akukamba mu comment section. Tanena kale kuti kuma comment kwa chema kwambiri. Kupitirira mosunga nthawi ndikunena kuti awo alemba kunena kuti anthu atutumuka ndi handsome APM. Akuti anthu atutumuka naye handsome APM, koma kuti APM akuoneka bwino ndipo akuoneka very handsome. Ena akunena kuti ayi wakalamba, ayi mwakuti tamuoneni APM inu. Akuti mbava zonse aziunjika pamodzi. Awa akutero ndithu. Ndiye akunena kuti APM looking very smart like teenager. I'm proud of you, incoming president. Amenewo akudero ndithu akuti iwo akuanyadira kwambiri Peter Mutharika, akuoneka very very smart. Ena akunena kuti Trump akuziwanso kuti APM ndi president wa ku Malawi. Awa atero ndithu, they return to proven leadership. APM my vote. Ma comments akuyenda moderomo, ndipo zimenezi ndi zimene ambiri akuyankhula makamaka ataona chithunzi cha olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika malingana ndi mmene iwowa thanzi lawo likuonekera tsopano. Zimene tinakutengerani mu nthawi ino pano pa Malawi lero. Kwa amene mukutipeza kumene, subscribe to the channel, comment, like, osayiranso upanga share kuti anthu ambiri akhale akumva nawo mauthenga osiyanasiyana amene timaponya pamalo pano. Kufikira nthawi ina ife tingoti mwakoma nonse zikomo. Sema bondo za yusa chachama